Alam. Apa yang kalian pikir ketika mendengar kata itu? Apakah pohon, hewan, tumbuhan, atau air? Alam adalah semuanya. Terkadang manusia melupakan tentang pentingnya menjaga alam. Padahal alam itu sendiri yang menjaga manusia. Allah menciptakan seluruh alam di dunia ini untuk dijaga dan dilestarikan, bukan untuk dirusak. Setidaknya ada 1 juta pohon yang ditebang di bumi setiap harinya, hanya untuk kepentingan manusia. Sedangkan kebutuhan di masa depan masih panjang dan terus bertambah. Mereka tidak berpikir apa yang akan dilakukan oleh anak dan cucu kita nanti. Bila pohon-pohon tersebut ditebang, lalu apakah manusia akan berdiam diri saja? Tentu tidak. Semua kebaikan berawal dari diri kita sendiri. Dan apa salahnya jika kita berani memulai? Ketika pohon terakhir ditebang, air terakhir tercemar, dan ikan terakhir ditangkap, maka saat itulah manusia baru sadar bahwa uang tidak bisa dimakan. Maka dari itu, saya mengajak kalian semua untuk menjaga alam ini. Ada tindakan yang lebih bijaksana daripada membuang sampah sembarangan. Kita dapat memanfaatkan kembali plastik seperti ini untuk kita buat tempat pensil, tempat sampah, dan lain-lain. Mengapa ya masyarakat di sini tidak sadar akan hal sekecil ini? Penggunaan kantong plastik atau kresek biasanya hanya digunakan sekali lalu dibuang. Padahal butuh waktu lama untuk alam dapat menguranginya. Mari kita kurangi penggunaan kantong kresek dengan beralih menggunakan kantong kain yang dapat digunakan kembali. Perubahan dimulai dari hal yang berkecil. Mari kita melakukan reuse dan recycle. Apabila kita masih susah, kita dapat melakukannya dengan cara membuang sampah pada tempatnya. Ayo kita maju.